Vanuatu i bin luk wanem ol saeklon hemi save mekem long haos blong yumi, long komuniti blong yumi, mo long ol famle blong yumi. Yu save wanem blong mekem blong pripea from wan saeklon? Taem wan saeklon hemi stap kam, NDMO hemi sendemaot ol alet tru long ol SMS o teks mesej, redio, televisen, o tru long lokol Community Disaster Climate Change Committee blong yu. Wan blu alet i minim se saeklon hemi stap kam long nekis 48 aoas. Mekem sua se ruf blong haos blong yu hemi strong. Klirim yad blong yu. Tekemaot ol samting we i save flae olbaot mo givim kil. Katemaot ol top blong kakae long garen blong yu, olsem maniok mo banana, blong protektem olgeta long win. Havestem eni kakae we klosap i redi blong kakae. Mekem sua se yu gat wan emejensi kit we hemi mas gat insaed wan saeklon traking map, toslaet, redio, wota, kakae, blangket, ol wom klos, ol impoten dokyumens, mo eni medisin we yu nidim. Wan yelo alet i minim se saeklon bae hemi kasem yu long nekis 36 aoas. Ol skul mo ofis oli sud klos. Protektem saplae blong kakae mo wota blong yu. Storem insaed long wan kontena long wan sef ples. Go long wan evakuesen senta o wan strong haos. Putemap ol saeklon shata sapos yu gat. Wan red alet i minim se saeklon hemi stap redi blong hit. Stap insaed kasem taem we saeklon hemi pas. Afta long saeklon, lisin long redio mo jekem ol apdets mo infomesen long mobael fon. Taem yu pripea, bae yu stap gud mo yu save rikava. Stap sef long taem blong wan saeklon, yu mas save hao blong pripea mo akt eli. Tekem kea.